Kumo kan mga residentes kan Barangay Bariu, Malinaw, Albay. Naging paliwanag kan Albay Power and Energy Corporation sa naginindang lakdang na putulan nin supply ng kuryente ang nasabing barangay. Sinabi kan APEC, solamenteng 29 konsumidor ang regular na nagbabayad kan sa indang konsumo kung sain 218 o kaya 88.26% ang mga delinkwente as hindi nagbabayad kan sa indang konsumo sa kuryente. Kasabay kani halangkaw na numero kan mga igwanin illegal na connection. Inabisuhan kan APEC na maging maray na pangarugan ang barangay sa pagbayad kan sa indang konsumo tanganing mapangarugan man kan sa indang residentes. Matang nangapunan man sa mga nagkakaigwaning illegal connection na punduho na ini tanganing dai makahampang ni magkakanigong penalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Efektibo ka subanggi, ipinasunod na kan gobyerno lokal kan Ginubatan Albay ang Executive Order 17 na pirmado ni Alkalde Ann Onghoko may relasyon sa orden na ipasunod ang curfew hours pon alas 8 nin Banggi sagod alas 3 nin maaga sa nasabing banwaan. Ini kasunod kan padako sa pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa Ginubatan na minakausa nin alarma kun kaya kinakaipuhan na magpasunod nin lakdang tanganing mapugolan na paglakop kan siring na helang. Siyang sinabi na kinakaipuhan malimitaran ang kontak kan mga tawo tanganing mabawasan ang peligro nin ulakit kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pon kaswapon ang Bicol Medical Center Department of Psychiatry o mas midbid na Don Susano Rodriguez Memorial Mental Hospital sa Barangay Kadlan, Pili Camarines Sur, ipinerarum sa total lockdown. Ang siring na desisyon kan manamiento kan hospital nangyari matapos na may pasyente asin healthcare worker na napatunayan na positibo sa COVID-19 maski maigpit na ipinapasunod ang minimum health protocol asin infection control protocol. Ang staff asin pasyente na isolate na mantang an infection prevention and control measure ginigibo na. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagkasararo ang mga babaeng paratanom kan Barangay Kabalwaon, Ginubatan, Albay na magbuktak nin mini grocery business. Sinabi ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na maski ang barangay harayo na nin Marhay Alagad, pinatunayan kan grupo nin mga kababaehan ang sinang kamauotan na mapaangat ang sa inang kabuhayan sa paagi nin pagtanom nin gugulayon at siliba pang klase nin doma. Itinagdag pa man niya na ang Sustainable Livelihood Program iyon nagtugot sa mga kababaehan na magbugtak nin sa diring mini grocery na mataoman sa inda nin dugang na income apara sa pagtanom nin gugulayon asin doma sa barangay. Dahilan kay ni, sobraan kaugmahan ni Cabredo na mahiling ang pag-inguha kan mga kababaehan. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at bodega. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Via. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure.
Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang bagong jersey, may bagong tapang. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Nasa average na 162,513 COVID-19 jobs araw-aldaw ang na-administrar sa nasyon. Sinabi ka National Task Force Against COVID-19 na kan Mayo 22 ang gobyerno nakatudok na ng total na 4,097,425 COVID-19 vaccine doses sa entero nasyon. Siya nang sinabi, nanihariyo pang maray sa target na 50 hasta 70 milyones na dapat mabakunahan na mga Pinoy. Ngunya na taon, tangani makamtan ang herd immunity. Sa nasabing total, 3,147,486 ang nakaresibik ang primerong dose, mantang 969,939 naman ang nakaresibi na kan ikaduang dose nin bakuna kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nakalampas na ng 3 milyones na swab asin saliva COVID-19 test ang Philippine Red Cross sa enterong nasyon, tulong bulan matapos na malampasan ninda ang 2 milyones na target kan Pebrero. Sinabi ni Senador Richard Gordon, pamayokan PRC, na igwanin 3,10,432 na test na nagibo sinda, matang sinapadagos na magkakaigwanin lakdang kontra sa dainahiling na kalaban sa pagin na 24% testing sa nationwide output. Sinsagod sa 40% kan total test na ginigibo. Idinagdag pa man niya na kung daisi na nagkaigwanin testing, nasa 250,000 na COVID-19 positive cases ang dainaisihan, asin da ilamang aram na naglalakop na palan sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sinabi kan Department of Health na daiman dapat matakot sa COVID-19 vaccine ang mga personang may HIV. Ipiniliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verger na dapat magkuango na ng clearance sa sendang mga doktor. Siniguro man niya na pangangatamanan ang privacy kan mga persons with HIV. Base sa datos kan Department of Health, nasa 855 ang HIV positive sa Pilipinas. Nagkakaigwaning preparasyon ng Department of Education, tangaling mapaangat ang edukasyon sa new normal. Sinabi ni Deputy Undersecretary for Administration Alain Del Pascua na kung dainin face-to-face classes, sinamagin libuning paagi, tangaling maabot ang mga estudyantes asin maitao ang basic education sa mga ini.
Siyang sinabi na sa gabos na paagi, kinakaipuhan na maturuan ang mga estudyante sa gabos na paagi. Siniguro man kan DepEd na magpapadagos ang pag-aadal sa tahukan pandemya sa paagi ng technology-based projects siring sa DepEd TV, DepEd Commons sa DepEd Radio. Bareta sa lado nin Karawat. Nagbiyahe na kasubanggi ang Gilas Pilipinas 3x3 team para sa FIBA 3x3 Olympic Qualifying Tournament sa Graz, Austria. Sinda CJ Perez, Mo Tautawa, Tua, Alvin Pasaol, Joshua Monzon, asin Leonard Santillan, ang mga miyembros kan pool of players para sa Olympic Qualifying Tournament. Iyo ang marepresentar kan na Pilipinas kay Basinda head coach Ronnie Magsanok. Apat sa 5 players ang kasabay sa line-up para sa nasabing torneo. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kasal na ang dating beauty queen na si Laura Liman as in PBA player Von Pesumal. Ipinahiling ka dating Miss World Philippines 2017 sa Instagram ang mga ladawan ninda na naghadukan matapos kan civil wedding ceremony. Sinabi ni Laura na gusto niyang makaiba, sagkod na sina nabubuhay pa si Von. Idinagdagpaman niya na ini ang pinakamagayon na pangyayari sa siyang buhay na daing niya malilingawan sagkod pa man. Sa ibang nalado, sinabi man ni Von na siya maugmanin marhay na makakaiba na niya si Laura. Iyan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan na Lunes. Sa pag-arakan mga pagariba, Mardila. Big Boy Tanay sa lado technical si Riman palaan si Angel Mustasa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pag-antabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance.